Prezidente Repúblika ameasa atu ko'a orsamentu INDICA nian iha OJE tinan 2026, bainhira bandu labarik sira atu labele fa'an sasán. Foin daudauk ne'e, Instituto Nacional para a Defesa dos Direitos das Crianças, ka INDICA, apelu ba komunidade atu labele sosa sasán hodi fó ba labarik sira atu fa'an iha dalan ninin, nu'udar meius ida hodi prevene traballu infantíl iha rai-laran. Apelu husi INDICA ne'e, Prezidente Repúblika José Ramos Horta konsidera hanesan asaun boikota ba labarik sira ne'ebé mak iha interese atu aprende moris mesak liuhusi negósiu. Ramos Horta promete sei kontinua sosa sasán ne'ebé labarik sira fa'an, nu'udar asaun ida hodi promove labarik sira iha vida negósiu, nune'e labarik labele tane liman ba ema seluk hanesan akontese iha nasaun sira seluk. Ha'u hakarak kosok oan sira halo saida. Iha uma, halimar iha uma, halimar ho asu, ho busa, joga kaleik, ou tuda fatuk, lae, sira hetan osan uitoan hosi sira-nia mãe, sira-nia pai, bá sosa nantolun, fa'an. Buat ne'ebé kmaan. I ne'e sai hanesan edukasaun ba sira, sira aprende ona business. Labarik oan sira matenek tebetebes. Dixiplina. Sira lori osan uitoan ba uma, 3 dólar, 5 dólar, balun liután. Ou se índiku ne'e hatete, ne'e labele, entaun labarik halo saida. Entaun, di'ak se labele fa'an, tanba índiku apela ba sosiedade atu boikota, ne'e atu boikota labarik sira-nia business. Entaun, prontu, labarik sira bá tane liman esmola. Saida mak di'ak liu? Ita haree labarik sira nadodon iha Dili laran, tane liman esmola ba turista sira, ba hanesan rai sira seluk iha mundu ne'e, kiak rabak boa. Lae, timoroan orgullu tebetebes. Buat ida ke ema hotu-hotu admira. Admira tebetebes. Iha Timor-Leste ne'e la iha esmola. Ema la tane liman ba hotu-hotu. Rai ne'e kiak, i tanba kiak loloos, ó bele haree rihun ba rihun be tane liman. Ó bá iha restaurante sira, nadodon iha ne'ebá tane liman. Ó bá ne'ebé-ne'ebé nadodon, lae, lae. Sira prefere fa'an mantolun, fa'an hahán, fa'an be haas, be sira mak ko'a, iha be plástiku oan ne'e, kuota, manán osan. Horta ameasa atu husu governu hodi ko'a INDICA nia orsamentu iha OJE tinan 2026, bainhira bandu labarik sira atu labele fa'an sasán. Ha'u apoia ida-ne'e. Índiku di'ak liu, estuda didi'ak, sukat buat ne'ebé sira halo, se lae ha'u rasik mak lobby governu para ko'a sira-nia orsamentu. Ba ida-ne'e. Prontu, mak ne'e, ha'u sei kontinua apoia labarik sira. Horisehik, ha'u hasoru balun, ha'u sosa buat hotu-hotu sira iha. Horisehik lae, domingu, iha Areia Branca, Cristo Rei ne'ebá. Ha'u sosa sira-nia hahán, sosa sira-nia grupu, buat sira-nia hotu, até tula tan sira. Hosi Cristo Rei, bá tun sira Areia Branca, para sira hakarak tun Areia Branca. Ha'u kontinua apoia sira. Tanba ne'e sai hanesan kursu oan ida ba sira. Sira aprende negósiu, aprende manán vida. Mas ho kmaan, la'ós de'it rai-henek, hili fatuk iha mota Comoro. Enkuantu asaun INDICA hodi bandu komunidade labele sosa sasán husi labarik sira, tanba buka osan hodi sustenta ekonomia uma laran, no nesesidade labarik sira-nian ne'e responsabilidade inan-aman nian. Aleinde ne'e atu prevene mós labarik sira husi asidente tráfegu, tanba labarik sira balun fa'an sasán iha dalan protokolu sira ne'ebé fó risku tebes ba sira-nia vida. Agostinho da Costa, GMN.